guys, good morning. Ito nga pala yung baby kong makulit. Wah. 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 Aray ko na nalabunot. Aray ko na nalabunot. Nalabunot ang bata na ito. Nalabunot. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin ko. Aray ko. Bah. Baby. Wah. Uy. Kamukha na kayong dalawa, oh. Taba. Wah. Taba. Wah. Taba. Wah. Taba. Bye, guys. Bye, guys. Bye, guys. Bye na. Bye, guys. Wah. Answer.